Dyma Myfanwy Jones gyda chrynodeb o newyddion yr Almaen ar y 19 o Fawrth 2014. Bydd y byd bach hwn yn canolbwyntio ar y newyddion o 3 phapur dyddiol, sef Die Welt, sy'n bapur newydd cydwadol, y Süddeutsche Zeitung, sy'n bapur adain ddeg ymhedrol, a Frankfurter Allgemeine Zeitung, sy'n tueddu at y chwith. Dros y dyddiau diwethaf, mae papurau'r Almaen yn naturiol wedi bod yn frith o straeon am y crîm cris, fel y mae nhw'n enwi'r sefyllfa yn y Crimea. Yn ôl y disgwyl roedd yna rywfaint o sylw i'r awyren goll hefyd, ond cefais fy syni fodd bynnag i weld sylw unwaith eto i Uli Hoeneß, gan mai fe oedd yn dominyddu'r papurau pan oeddwn ni'n gwneud byd bach ar yr Almaen y tro diwethaf, union flwyddyn yn ôl. Gan ddechrau gyda'r sefyllfa yn y Crimea felly, mae papurau'r Almaen yn adrodd ar y referendwm ddydd Sul a benderfynodd yn llygaid Rwsia o leiaf bod pobl y Crimea yn dewis torri i ffwrdd oddi wrth yr Wcrain. Mae'r papurau Almaeneg yn unfrydol nad er lles y Crimea mae Putin wedi gweithredu, ond yn hytrach yn calchnoetsig, yn ddideimlad, mwyn atal yr Wcrain rhag troi fwy at y gorllewin. Ceir nifer o gyfeiriadau at bobloedd eraill o fewn Rwsia a fyddai'n gallu elwa o referendwm o'r fath, fel yr Ingysietiaid a phobloedd Dagestan, ac mae'r newyddiadurwyr yn nodi gyda thafod yn y boch efallai, nad ydy Putin yn sôn am yr rhain. Ceir un alwad yn y Frankfurter Allgemeine i'r Almaen i gymryd cyfrifoldeb rhyngwladol mewn perthynas â meddiant Rwsia o'r Crimea, a cheir consensws cyffredinol bod yn rhaid i Ewrop osod sancsiynau economaidd ar Rwsia. Byddai unrhyw beth arall, medde Süddeutsche Zeitung, yn wahoddiad i Putin i barhau yn y modd y mae'n ein gwneud. Rhoi'r sylw i'r ffaith bod Japan hefyd yn cosbi Rwsia drwy atal pecyn o fuddsoddiad arfaethedig a thrwy atal y trafodaethau gyda Rwsia am lacio'r rheolau mewn fido. Dywed y Frankfurter Allgemeine bod Tokyo yn datgan bod cydnabyddiaeth Rwsia o annibyniaeth y Crimea yn drosedd yn erbyn sofraniaeth ac integreiddiad diriaethol yr Wcrain. Rhoddir sylw i awydd Putin i Rwsia ymddangos yn bwerus yn llygaid ei bobl. Mae'r newyddiadurwyr yn pwysleisio bod Putin am i'w bobl deimlo i bod yn rhan o wladwriaeth bwerus sydd yn fodlon ei hamddiffyn. Mae'r Süddeutsche Zeitung yn honni bod balchder y Rwsiaid o sefyllfa bwerus ei wlad yn bwysicach iddyn nhw na chyfoeth. Groß Machtstolz vor Wohlstand yw teitl yr erthygl. Yr awgrym yw nad ydy'r sancsiynau economaidd felly yn cael effaith arnynt. Ond efallai mae adlewyrchu diffyg awydd go iawn yr Almaen i osod sancsiynau ar Rwsia y gwna'r deongliad hwng. Cyn symud ymlaen i straeon eraill yn y papurau, ceir un erthygl yn y Süddeutsche Zeitung sy'n awgrymu bod Putin yn llwyddo i waredu ei lywodraeth o lygredd drwy ei weithredoedd yn erbyn yr Wcrain. Honir bod polisi'r Unol Daleithiau ac Ewrop o wrthod visas a rhewi cyfrifon banc unigolion Rwsiaidd sydd wedi ymwneud â'r gweithredu yn erbyn yr Wcrain, yn fodd i Putin gael gwared ar swyddogion llwgwr hynny sydd â chyfoeth dramor. Dywedir ei fod yn hynny o beth wedi achosi i ymgyrch ddi-ildio'r blogiwr Alexei Navalny ddod i fwcwl, a hynny o fewn ond ychydig ddyddiau o gymharu a blynyddoedd o ymgyrchu gan y blogiwr. I droi'r sylw tuag at yr awyren goll o Malaysia, ceir sôn yn y papurau Almaeneg fod Tsieina bellach yn chwilio ar y llwybr gogleddol tuag at Kazakhstan, a bod Awstralia wedi cymryd dros y chwilio ar hyd y llwybr posib arall, sef dros Indonesia. Nodir bod 26 o wledydd yn chwilio am yr awyren sydd ar goll ers yr 8 o Fawrth, a bod NASA hefyd yn rhoi cymorth drwy ddadansoddi lluniau a dynnu'r gan loerennau'r orsaf ofod rhyngwladol. Sonir bod y posibiliadau o sabotage, o herwgipio, o derfysgaeth neu hunanladdiaid un o'r pelotiaid yn dal i fod yn cael ei archwilio. Nodir hefyd bod Tsieina yn beirniadu Malaysia am beidio ar rhannu gwybodaeth, a Malaysia yn amddiffyn ei hun drwy ddweud y byddai'n anghyfrifol rhannu gwybodaeth sydd heb gael ei wirio. A dyma ni'n troi yn ôl unwaith eto at Uli Hoeneß.
Cyn arlywydd tîm bêl-droed Bayern München sy'n ymddangos yn papur newydd de'r Almaen wrth reswm. Mae'r papur yn rhoi sylw i'r ffaith bod swyddfa'r twrnau gwladol, iddyn nhw alw am 5 mlynedd a hanner o garchar i hynnes, wedi penderfynu peidio apelio dedfryd ysgafnach y llys sirol. Golyga hyn ddiwedd ar y broses gyfreithiol ac yn wir ddechrau ar gyfnod hynnes yn y carchar am 2 mlynedd a hanner am osgoi trethu o €28.5 miliwn. Nodir bod hynnes ei hun yn derbyn ei gosb ac yn datgan mai osgoi trethu oedd camgymeriad mawr ei fywyd. Bydd Karl Hopfner yn cymryd dros ei rôl gyda chlwb pêl-droed Bayern. Ac un stori gartref i gloi. Mae Die Welt yn rhybuddio y bydd yna oblygiadau mawr i osod lleiafswm cyflog yn yr Almaen. Mae'n nodi bod gan y tollau waith mawr o'i blaen yn barod i ddelio ar farchnad ddu yn y byd gwaith, a'i fod nawr yn mynd i fod am mwy o gyfrifoldeb eto i weithredu'r lleiafswm cyflog. Mae'r papur yn codi bwganod gan rybuddio y bydd Frostperiode, sef cyfnod o rewi yn digwydd yn y farchnad lafur, pe gosodir y lleiafswm mor uchel ag y mae sôn, sef ar €8.5.